coming here pour récompenser, so that He can compensate you, pour essuyer tes larmes so that He can remove your et pour tears, t'apporter la solution. so that He can bring Tu solution. as la raison de crier très You have fort. a reason to scream for Him loud. Voilà pourquoi That is why nous allons lire un passage we're going to clap pathway. qui va nous introduire We're going to introduce dans notre de cet après-midi. in this afternoon. Nous sommes dans le livre We're in the des book psaumes. of Psalm, Psaume chapitre 100. Psalm chapter 5. Je vais lire à partir du verset I 1 read from jusqu'à verse 5. 1. Je vais lire rapidement. I read quickly. Poussez vers l'Éternel des cris de joie. Vous tous, habitants de la terre, servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et les troupeaux de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ce parvis avec des cantiques. Célébrez-les, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure à toujours et sa fidélité de génération en génération. Amen. Amen. Sa bonté Goodness qui dure de génération en génération. comes from generation to generation. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi tu vas saisir cette opportunité, That's why you shall seize this opportunity élever ton Dieu to elevate God, pour le remercier. to thank Him. Commence maintenant à réaliser tout ce qu'il a fait pour toi tout au long de cette semaine. Start to realize what He done for you Comment this est-ce week. que tu as échappé à la mort? How did you escape death? Comment est-ce que tu as échappé à la maladie? How did you escape Comment illness? est-ce que tu as échappé à l'accident? How did you escape accident? Tu mérites You did not merit it. à ce que tu adores ce Dieu-là. That God is here. Il est présent. He's present. Ouvre maintenant ta bouche. Now we must all open our mouths. Commence à le célébrer. Let's start to celebrate Him. Commence à l'adorer. Let's worship Him. Dis-lui des choses. Let's say something. Dis-lui des choses. Let's say something. Commence maintenant à parler. Start speaking. Exprime maintenant The ton Spirit. cœur au devant de ton Dieu. May it be humble towards God. Lève ta voix. Raise your voice. Prions tous ensemble. Let's all pray together. Remercions ce Dieu-là. Because Jesus, God is here. Oh, notre Dieu. Nous saluons, oh Yahweh, ta majesté. Nous saluons ta présence. Nous saluons ton entrée, Seigneur, dans cette salle. Merci, oh Yahweh, parce que tu es venu pour réconforter We come and say une âme thank qui you, Lord, était for the breath of abattue. life that you have given to us. Merci, Jésus, It's not by our parce que tu strength, es O venu Lord. réconforter It's only by your grace, un Seigneur, cœur qui était that we're blessé, here today, O Lord. We say thank Nous you. te disons merci, Thank you, O Lord. Yahweh, Thank parce you que for c'est all toi that you have done for us. qui nous a Thank you because you have been with us from the d'entrer beginning. dans ta présence. Tell us how to Avec do it, O Lord. allégresse. You have been with us from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, today, Sunday. Lord, we just want to say thank you. Tu as We été come and elevate your notre presence, O Tu Lord. as été la sécurité. Tu as été la raison de notre existence. C'est pourquoi nous t'élevons. C'est pourquoi nous te célébrons ce moment. Lord Almighty, Father God, I'm here. Merci, I thank Jésus. you, Lord Almighty, Father God. I thank you for everything you continuously be doing in our lives, Lord. You protect us, Lord. You watch over Dans us. ce moment, pour te réconcilier avec ton Dieu. It's not like you Tu sais de quelle manière tu t'es comporté pendant la semaine. You know how you have been. Tu t'es éloigné de sa face. It's okay. Mais il t'accorde cette opportunité But He has given you this opportunity pour fixer, to pour fix, réparer. to repair. Il est disponible. Just be disposal Il t'attend à ce que tu fasses un geste. that you make an action. Avance. That advance. Dis-lui, Seigneur, Tell Him, Lord, je ne mérite pas. I don't deserve it. Seigneur, Lord, j'étais offensé. that I was offense. Seigneur, je Lord, me suis mal comporté. I treat my Chez qui life irais-je? Chez qui irais-je? what emerges, Si ce n'est qu'auprès de toi. if not just by you. Voilà pourquoi That's why tu vas pousser au devant de l'Éternel. you
effacer toutes tes offenses. to wipe away all your Implorons maintenant la sins. miséricorde de notre Dieu. Now plead for the mercy of Prions, God. prions, prions. Let's pray. Lord, we come before your presence. We come before your presence. So Lord, we come before your mercy. Lord, have mercy upon us. Sois le Dieu des Have mercy archives. upon us. Séjour la tu t'es prêté. Have mercy upon us, O Lord. We come before your presence, O Lord. We come and plead for your mercy. Lord, have mercy upon us. Have mercy upon our souls. Have mercy upon our actions. Our character, you don't please you, Lord. Our personality, you don't please you. That's why we come here, Lord, and ask for your forgiveness. Lord, have mercy. Have mercy upon me. Have mercy upon my family, O Lord. Have mercy upon this church, O Lord. We come before your presence. And we come before your mercy, O Lord. Have mercy, Savior. Have mercy, O Lord. May you forgive us, Lord. Have mercy upon us, Lord. Have mercy on us, Lord. Have mercy on my life. Have mercy on my family. It's not you, Lord. Have mercy It's on not my you, soul, Savior. Lord. We come before your Have mercy on your presence, O people, Lord. Lord. Lord, have Forgive us, mercy. Lord. Have mercy upon us, O Lord. Have mercy in each and every one of us that's here, O Lord. Have mercy, Savior. Have mercy, Alpha. Have mercy, Omega. There's no any other person like you. We come here to plead for your mercy. We come here to ask for your mercy, Lord. Have mercy, Savior. Have mercy, O Lord. We look for solutions. Oh Lord, we ask for your mercy. Have mercy, Seigneur Jésus. C'est vrai, notre Dieu nous a pardonné. I'm going to Living praise God of God, we have worship. Et la confession, We have et la confess. foi. He has the power and the Tu te conviction repentis au devant de ton Dieu. that you come before your God. Il t'a exaucé. He has answered you. Maintenant, nous voulons accueillir Now we want to welcome sa présence au His milieu de nous. presence in the midst of Nous us. aimerions que l'Esprit de Dieu règne tout We ask au long de for ce the service. presence of God to reign all Et le around the Saint-Esprit service. And the Holy puisse Spirit visiter. to visit. Que le Saint-Esprit And the Holy puisse Spirit opérer parmi nous. to operate Que le among us. Saint-Esprit That the Holy nous Spirit remplisse. to fill us. Nous ne voulons pas retourner tel que nous sommes venus. We don't want to return though we came here, Mais nous voulons sentir sa présence. but we want to feel His presence. Nous aimerions être remplis de sa part. We want to be filled by His presence. Voilà pourquoi That's why tu vas invoquer la plénitude du Saint-Esprit. you're going to call upon the Holy Spirit Nous of aimerions God. que le Saint-Esprit That the Holy Spirit oriente to orientate le us. culte de cet après-midi. The service of the Que le Son Saint-Esprit That the soit Holy le Spirit Saint-Esprit qui règne en cet to be the endroit. master of the service. Que
position idéale. Now we'll take Nous this allons adorer ensemble We are going to adore God together, avec le musicien. together with the musicians. Si tu veux t'agenouiller, If you want to kneel, tu es libre de le faire. you can do so. Si tu veux te mettre debout, If you want to stand, tu es aussi libre de le faire. you're also allowed to do so. Et ce que je verrai, What I will allow you c'est que to tu puisses entrer en profondeur. that you enter the deepness, Que tu puisses adorer ton Dieu that you adore your de la God manière dont tu l'as jamais in fait. a manner that you have never done before. Au travers de cette adoration, Through this adoration, que les portes s'ouvrent. that the doors should open, Que tout ce qui était lié, bloqué, that whatever that was blocked, that